les mat war chaden Lily Potter. Hirio e lennin dor ur pennad ber eus a levr Harry Potter a mein ar furien. A levren gentañ. Chabist perzek Norbert an eroa. E-barzh ar pennad-mañ e vo kavet Rubeus Hagrid hanter Ramz anezhañ e keran breo. Kavet e vo Ron Weasley e vignon gwellañ da Harry hag Hermione Granger e vignonez gwellañ. E-barzh ar pennad-mañ e vo koz deus Nicolas Flamel, un alkimio en doa savet mein ar furien pell-pell zo. Mein ar furien zo ur mein burzhudus a vir da verwen. Koz vo deus ur vo goulet da larede a ren in ket sorcerien. A de Charlie Weasley ur bror da Ron. E ken ma lennin ar pennad e vo diskouezet dor tresadennoù zo eus bet treset. Edo Harry o lenn ur pennad dictamo el eo milo zaouenn a kabel tousek hud. Sevel a reas e selou pa glevas Ron o c'hestlamm-mañ. Hagrid, petra m'oc'h ober e livraoueg. A Hagrid en em ziskouez en ur glas kuzet an dra bennak a dreñvez gein. Gant e vantel kroc'hen goet ne seblante ket bezañ en e lec'h aze. Teurel ur zel netra ken emezañ, gant ur vouez a ne oa ket ton ar wirion ne ganti. Na c'hwi bugale, petra m'oc'h ober. A grezol e oa deuet disfuit dezhañ. Ne m'oc'h ket o klask war-lerc'h Nicolas Flamel ken, da vihan. Feiz nann mar vad, se on eus kavet pell zo bremañ, eme Ron asur e vouez. A gout reomp petra emañ ar c'hise o tiwal, mein ar furien an enie. Tarit, eme Hagrid a seas buan en dro dezhañ, ha ne oa ket unan bennaket o selaou. A rabat komz ken kreñv, petra zo krogenoc'h. Just a war, eme Harry, un toullad traoù ur boa c'hoant da c'houlenn digannoc'h. Petra zo bet lakaet da ziwal ar mein ouzhpenn foutouiek. Taou, eme Hagrid adare. Selaouit potred, po ket met dont diwezhatoc'h. Brometan ket tra, met paouezit da bilad o kennoù amañ ha da gantañ diwar-benn kevrin zo. Ar skolidi ne ket let dezo gouzout an traoù-se. Kredet vo e me m'em bo laret dor. Ken bremaat neuze, eme Harry. A Hagrid kuit en ur ruza e votoù. Petra oa kuzet a-drak gein, eme Hermione, re derriet un tamm anezhi. Te gred e oa un dra bennak da welout gant ar mein. Han de welout e pe ran e oa, eme Ron, a oa ekskuiz gant e labour studi. Ur vunutenn goude e oa o tont en-dro gant ur berniad levrioù etre ziwrer. Hag eñ da deurel anezho war an daol. Ereven a iboudas, o sellout e-barzh a levrioù savet d'an ereven e oa Hagrid. Sellit a remañ, ar spesadoù ereven e breizh hag iwerzhon, eus an ud an tantad. Dorn levr ar saver ereven. Ron en deus Hagrid da gaout un eroan a bell zo, se en doa laret din kentañ tro m'em boa gwelet neañ. Eme Harry. Kement se a ya a enep an lezennoù, eme Ron. Ma gant ereven zo difennet abaoe bodadeg warlok e misez kanaou evel ma war an holl. Diez evit ar vogoulet chom hep teurel evez o zim, pa vez an eroan ganimp en an liorzh. Ouzhpenn se n'aler ket don vat a loened se, rezan Jeruzin. Ma ouelfez penaos e oa bet poatet Charlie gant ereven gouerou mania. Setu echu ar videomañ, ken a ur vishal evit ar videoal.